Futu, Kesi Angela Cerneoto. Lere anan timur hato deklarasau ne bazi emen iha kuartel general fatuha da diri semana ne relasiono ho informasau konba grupu nebe lidera husi Angela Freitas satu halo manifesta saun ha suru estadu iha loron hat fulane. Lere anan timur hateten, seida tolera kualker sidadau nebe hakara katun presidenti republika nebe mai husi zera saun resistense nebe ulu komanda funu to timor ne ukun rasikan. Qualquer ema seja quem for, hatun haunia mão sirenepe ulu comanda funume. Desde o Xanana, mão Xanana to taur. Luolo, Marir, saida Ramos Horta. Ema de la hatun. Ema de la hatun. Dia 4 sira se hala to semana ida to presidente to futu. Kesi ba Angela Cerneoto. Aí ta mata sama bela roto. Adia, ema se bela hatun ema selu. Hatun jovem sirne, hatun anceto, hatun ministro fon sirne, belatumba. Mas aonde é que a tua sir sir lá hatun por demonstração? Hau haru ka sama sira, e hau responsabiliza. Hau responsabiliza, e é tribunal, e é direitos humanos, hau responsabiliza. Hau ka sama sira. Porque posso uluk funne o NB, umane almakari, agora o hakar dun saya amai usi umalaranga. O la usu mana inta. Almakari umane agora o hakar mai nia posa anjela nia aonde kata nia aonde feto ne, aonde dobe ne daluma ladung. Se festa do maior força armada nemos considera, grupo nebe hanaranan grupo resistência nacional defende justiça na constituição. Nebe lidera husi Angela Freitas ou Aitahan Matak, hakara katu hatun presidente república, significa grupo ne hakara katu dunisai luolo husi nia umarasik. Iha segunda ne grupo ne hatona carta conhecimento ba autoridade de segurança, no heta non autorização ba manifestação. Nebe tuir planu se realiza iha loron hat fulan setembru iha kampu 744 Bekora no Tasitolu. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, ZMN.